Elle prend, depuis qu'elle habite face à un nid ses fenêtres, l'habitude de les saluer, ce couple de pigeons nichés là. Elle distincte, eux en face, jamais pareils, jamais certaine que de ces deux chacun soit les mêmes, tandis qu'elle, à distance égale d'une envergure, pourrait atteindre la sienne, immense. Elle prend l'habitude de faire rouler ses cordes vocales entre elles, arrondir ses os, faire de sa langue une courbe, se pencher sur ses multiples façons d'enlacer l'autre de sa voix. Elle construit l'habitude et la parole consolide, elle se redresse, se hisse, s'attend les i, démasque sa gorge, elle affirme. Elle prend le plaisir par-dessus tout. En face, jamais pareil. L'habitude, cette décision d'entrer en communication avec l'autre volatile, avec sa part volage, passer de l'un à l'autre, du corps au faire, du désir au dire et s'enrouler aux hommes de passage. Elle prend, tend les bras atteindre, mais eux sont toujours à s'envoler dès qu'un geste. Elle tend, elle pourtant proie, n'est pas prédatrice, elle ne prétend qu'être dominatrice, et tous fuient face à tant de fureur, son émanation. C'est juste une prise qui penche, et la façade regarde. Il y a là dans cette niche, creux de mur, une percée, quelque chose d'à part, quelque chose qui a l'air, seulement l'air, de s'effriter dès qu'une bourrasque. Elle frémit. Une nuit nous sommes allés arracher la façade d'un mur, une béance, nos mains à l'intérieur, et plonger dans les strates pour nos rires et notre satisfaction, celle qui ne se dit pas, ne s'avoue pas à n'importe qui. Toi, tu pouvais comprendre et en rire et en faire un érotisme. Elle prend, l'avale, au moment d'atteindre sa bouche, sa peau, quelque chose de possible autrement. Elle prend de sa main jusqu'à sa bouche, engobe l'autre en soi, sa part de courage. Elle regarde, fait face. Si eux sont là, jamais pareils, je suis d'une inconstance, m'interchange. Elle serait ni homme ni femme, seules les circonstances, ne plus être définies par l'antre, mais l'infini des élongations qui est en soi à l'autre possible autrement. Elle voudrait danser avec elle les circonstances, comme l'oiseau se laisse porter d'un courant d'air chaud accédé à l'invisible des injonctions, elle tord le cou, manque de se heurter. Elle soupire. Si eux font foyer, moi je fais fuir ce qui voudrait faire de moi une intérieure, rien qu'à eux. Elle revient, se réduit à l'autre, c'est sans cesse, rien qu'à lui, quelqu'un qui l'encercle, la contient, d'être celle qui est lorsque celle qui est. Elle est celle qui ne cesse d'aller venir se fatiguer avec son armure qu'elle traîne comme un trophée, avec sa double langue qui la traverse d'un hoquet. Elle a les pieds engourdis par les responsabilités, le sexe encru de ses amants, le cœur enserré par ses enfants, la tête à se cogner contre les murs, celle qui bâtit dedans une volonté, celle qui repousse, ne cesse de se confondre, dedans dehors s'effondre, dedans dehors s'effondre, dedans dehors s'effondre. Elle n'est plus certaine d'avoir l'estime assez solide, d'avoir fermé la porte à clé, semble prisonnière d'une posture à retaper. Épaule souveraine, le mur porteur de ses croyances s'affaisse, et plus rien ne retient le plafond bas de son Altesse. Ainsi s'éteint l'autel de la divine émancipée, par l'eau,
par l'autre se faufilant entre, fissurant,